Sát nombor sual óilde, hámela januar, yáni gaáin januar zodi honókiye kurbani dibálla kinné dé óile, endilla januar loi kurbani doonnán jaiyes óibo né? Dóro, uggúa gaáin sóol kinné, otóba uggúa gaáin goru kinné, otóba gaáin uth kinné, endilla januar zobá gorónnan, kurbani gorónnan jaiyes óibo né? Eén zodi hoói honíkiye sual goródde óile tar juab óilde, córiyotor maidé gaáin januar kiniyóre kurbani doonnán jaiyes asé, honó osubida nái. Ó hotá bicí thulthuilla gaáin kinonnán yían ekkán makruh. Makruh de makruh, makruhe tanzihi. Temón bicí háramot zade endilla makruh no, makruhe tanzihi. Tóile gaáin januar loi kurbani doonnán jaiyes, tobe bicí thulthuilla gaáin óile ekká makruh. Tobe honókiye zodi endilla thulthuilla gaáin januar zodi kini félaiyé dé óile, étto maidé januar íbaré zobá gorónor baade éçe bútore zibá só óibo, ibá zodi ziañta asé dé óile, córiyote hoódde íbaré ki do? Zoñrái do. Zoñrái donor baade gusto íin kurbani goróinnaye bák gorí loi faribó né? Gurustór gusto íin nofaribó. Kurbani goróinnaye kintu gusto íin hoónnan ítaralla háram. Keén goríbo? Gurustór gusto íin ó fokir miskinor ki gorí dibo? Sodka gorí dibo. Ar zodi eén goródde óile kiyá? Gurustó íba uá zoñrái no de rakí di. Rakí di félaiye. Rakí donor baade ekká muta taza mikká asé dé tolla uá. Rakí donor baade kurbanor 3 din zibá asé íba guzori giyé goi. Eén óiye dé óile étto maidé gurustó íba dhoóñr gorók, otóba edduror rakíyore onor ziañta obostár maidé otóba besiyóre thiañgún haré sodka gorí di féla foribó, onor fokir miskinoré sodka gorí di féla foribó. Bahár surot gurustó íbar gusto kurbani goróinnaye hái nofaribó, bolke íba fokir miskinoré sodka gorí di féla foribó, zoñrái gusto bák gorí douk otóba thiañ di féluk.